Disney huet eis eng Fortsetzung an de Kino bruet, bei där ech iwwerhaapt net wosst, dass ech se mer iwwerhaapt gewënscht hunn. Et geet hei ëm keen anere Film wéi Freakier Friday. D'Lindsay Lohan an d'Jamie Lee Curtis sinn zeréck, mee dës Kéier gëtt et net just mam Kierper getosch, mee och mat Generatiounen, an dat funktionéiert erschreckend gutt. De Film schléit ongeféier déi selwecht Téin un wéi den Original, mee mat engem modernen Touch. A keng Panik, dat Ganzt gëtt net onangenehm. En ass einfach witzeg an ech hu mech eng Stonn a 50 Minutte super ameséiert. D'Chemie tëscht den zwee ass onverännert. Dat Ganzt fillt sech einfach ronn un. An net nëmmen déi zwee funktionéieren, mee dës Kéier hu mer esouguer 4 Protagonistinnen. Dat ass am Ufank vläit e bëssen iwwerfuerderend, awer fillt sech dann awer ganz séier ganz organesch un. An d'Jamie Lee Curtis huet einfach e Comedy Timing, deen net vun dëser Welt ass. Wat mech iwwerrascht huet, et ass net just Slapstick a Chaos. Et geet ëm Famill, Generatiounekonflikter a Self-Care, mee och en emotionalen Austausch, an deen trëfft. Disney huet sech hei endlech erëm getraut, Emotiounen zouzeloossen. Freakier Friday ass déi Fortsetzung, mat där keen gerechent hat an trotzdeem absolut ronn erzielt ass. Disney huet eis hei eng Zort Film presentéiert, déi mer scho laang net méi gesinn hunn. Freakier Friday mag zwar vläit keen absolut Meeschterwierk sinn, mee e Film, dee Spaass mécht an een emotional ofhëlt. An elo ass et un iech, Wat fir ee Film hätt nach eng Fortsetzung verdingt, mat där kee Mënsch gerechent huet? Erzielt mer dat gären an de Kommentarer. An an deem Sënn war et dat och schonn an da wënschen ech iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Freakier Friday. Ciao!